Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hingke tini to Mahalaya no joto hemor ka jeng. Mahalaya bai na bagwi sino kholai ka joto palkhai. Ma song tongo, baba song tongo. Tabu 4:30 sugo do, 3:30 bwsakha, tobo borok thumde, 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 hingke te belai khata. Hingke iko, tabu se nokholai jeng. Nok gana siko, tep tongkho. Naise bosi bisi tong, sikang sikang. Aram na na? Busu hakchalo thana. De, khaijik de. Ni ma thiya phunukla? Ni ma thiya kwtal pho. Eko guys, phungo se ai doka jeng, ordek se himko. Ko sal waise no ongkong thaga, chuk thaga. Ai tongo side ni gari phai tongo. Highway o phaikha hwnkhe haduli mamang no. Hwnkhe iko yango masong twisong ukologo khai. Kolom twi sen chop chop wng thaka kolom mani. Tong tong ih na he tong beri tong. Abo kha aro phai rena lai tongo lengkha hinwi ko chocolate pai lai. Ei, takha chai phan kha sine bo. Ai, jaga naithok mani o jaga bo. Aram nango. Tangkhai nogo sikhi phelai tongkha chwng. Jaga hamya, aro lama hamya, tabuk khai chwng nogo thanglai si tongkha. Lengkha, ang bagwi chwng tei maliya. Onek himkha yakung yukung kuk thangmai kani khai to juta kwtal kawi. Twi kang saka nogo thanglai se twi mano se. Oi. Bongno aswk phungai sir sir khai toni o jaga. Khai di jaga. Wngkha himde. Himbai si de. Khai to buma phato no. Ko Mahalaya guruk phaiya khene muya phai. Mamli muya kongsan mano. Kongsan muya mano. Mo tam khai jano butire sano awundro sano semya ko. Dibor kaham guys, eko muya bai badi ya butwi nangno phunukya thaijak muya phaimani, hinkhe mo khai alomo se beng. Tabuk khai mai chanai. Guys, eko chwng pukur gana achuk laijak do, khakchang bai. Pisongwi siyong khojalai tongkha chwng, ang tini khojaliya hinkhe haino achuk tongkha ta bohok tola. Wa tola o aram nang tong thanda no bai sip sip hinkhe pisong siyong khojalai tong. Eko siyong khojalai tong. Khachukha twi da nung aro twi sitra che che che. Sikang bangso ang tini khojaliya. Seleo. The next day. Hello guys, phung kaham jotono. Hinkhe miya to Mahalaya nwng jotono saimano hwnkhe sab sab berai kha comment khe sana ta pokdi do. Hinkhe mokhai to 10 dini ang voice over khai tongo hinkhe Mahalaya ni miya to Mahalaya hwnkhe tini ang voice over khai tongo mane tini ni video mo to. Hinkhe eko ang bai saro tini phung ai siri siri phaiya kene eko cha rok nung lai kha hinkhe bai ni nogo mikhumu bai thaichuk mikhumu puta hinkhe thaichuk mikhumu bai muya awndru khainai hinkhe eko cha rok nung bai khe chwng mami song lainai mami songna bagwi aswk lai sinai ta hinkhe nong nai tongnai do ani vlog choya sak hinkhe subscribe khaina ta pokdi phe nok video khe naio but subscribe khaiya please subscribe khai di hinkhe nong nai tongnai ani vlog tini enjoy khai di. Guys, eko omo khai mikhumu do thaichuk mikhumu nai sino semiya hwnkhe thaichuk mikhumu bai ang ko muya awndru chanai tabuk hwnkhe nongno tongnai muya phunuk tongo. Eko guys, mo khe muya tam muya mo o wandal muya no hwnkhe mo bai awndru chanai tabuk do hwnkhe nong nai tongnai ani vlog chaya sak. Guys, eko ang muya bok sarika hwnkhe muya to sikang muna nai de wasim phena tanai muya muya kotor kotor khe ri suka bo. Gai mo bwtwi wngkha phena tanbai khe, aboni pore khe mikhumu ri rwnai ta ang. Guys, iko ani muya mun paikha, joto si ano no phunuk jali aswk joto, iko waisano kari bai kono si phunuk sio. Hingke iko joto no phunuk ribai kani ready, hingke tabuk khai. Hingke yang khai ko mai bok sai rikha. Hingke tei mungsa kopi, bada kopi bai a bokhorok songnai hin tongo do. Hingke tabuk abo somoi khe nokno phunuknai. Iko guys, yang hello bai khe amo khai a bokhorok bai bada kopi songnai do. Hingke iko tabuk nai tongdi do. Waisa nok bai songphuru waisa bok saphuru nok bo malai sinai. Iko guys, ani a bokhorok bai bada kopi songmani hai. Nono saida waisa no wngkha bai malaina hinwi. Mui rok bo wngkha waisa no ready khaiya kani kan mui moto moto waisa no jip jip haikha. Sabo sabo tike thokjak. Haphano ang khamsa thokjak do, haphano hwnkhe bai chanai muchungjak hwnkhe. Guys, iko tabuk khai mui rok songbaikha, muya ondro khaibaikha, muya bai mikhumu hwnkhe mai bo songbaikha, hwnkhe tabuk a bokhorok bai bada kopi se muna tangkho do, hwnkhe munba khe mai chalainai chwng. Hwnkhe norok bo malai tongdo, mai chaphuru waisa no hwnkhe mui to munani naikha ba a bokhorok bai bada kopi songmani, hwnkhe ang khamsa thokjak do, bai thokjago hwnkhe songlai tongta, hwnkhe norok bo mai chaphuru waisa no malai nong nai tongnai vlog chaya sak. Iko guys, tabuk khai chwng mai chana bagwi achuk laikha, muya ondro, hwnkhe mo to a bokhorok bai bada kopi songjak, hwnkhe mo khai pun bubuk phu, hwnkhe iko jami kaisa raina kha, hwnkhe tabuk khai ang mai chanai do, mobile charge kwrwi kha, ang charge o riwi waisa no mai chai sinai iko, hwnkhe norok bo mai chai malai tongo do.